Vukani zihlobo bethu, nani nazi indaba ezitshisayo ngale ntseni yanamhlanje. Nanto eyenzekayo sayazi, izolo bekudlale uThando Nesithembu Uncut. Apho ke sesabona kuthethwa ke ngoMayeni nee-challenges zakhe notata uMusa noba kwenzeka ntoni emtshatweni wabo. Naw ke kwathethwa ke nangoVuyokazi Nciweni, utata uMusa eveza uba uMayeni noMpumelelo bebengamfuni uVuyokazi. Wachaza uMayeni uba asinotata singamfuni, ndandingekamazi nomazi mna qha ndingafuni noba bengafuni ngento zikaMpumelelo. So swenza ngathi ndandisendimbonile. And then ke ngoku this morning kwabhizi ke nathi senza ii-videos ngaloo nto leyo. Oko kuthethwa ke uMayeni wachaza noba uVuyokazi indlela wamthatha ngayo umntana kuye zangayithandi ngoba zangamxele, wayenza ngathi uthatha umntana uya kwiholiday kanti umntana akazobuya. She wishes uba wayemxelele. Naw uVuyokazi uphendulile ke bethunana, andiyazi noba besenibonile izihlobo zam, just in case beningabonanga noba nibonile ke kodwa makhe siphinde sizoyiphicotha nalapha. uVuyokazi uye waphendula, ndiyibone kuFacebook. Uthi ke uVuyokazi, just a glimpse of what happened back then. Uye wabhala ke ba to be deleted, meaning uzayicima ke le nto. Uthi ngo-2019 got pregnant. Wamitha ngo-2019, started getting phone calls from girlfriends, inoba ii-girlfriends zikaMpumelelo. Uthi ke wagrogriswa nge-text. Niyabona mos ukubhalwe ntoni, kho amagama angakwazi wabiza phaa kuYouTube. Ndabekwa ityala lothakatha okanye kwathiwa ndiyadatyholwa ngokuthakatha. Ndatyholwa nge-miscarriage eyayenzeka around elo xesha, inoba ikhona intombazane eyaba ne-miscarriage ke mhlambe kaMpumelelo. Uthi fake accounts were created using my name. Kuthiwa ndithuka umamakhe and her sisters. His mom called my mom cause apparently ndimthuka on social media. Got dumped, almost lost my daughter due to the stress of defending myself against all this. Uyeva? Uthi ke ngo-2020 gave birth, opened a case cause I was scared. This continued. The real person behind the fake accounts and text was found by his dad. Apologies were made. Ngo-2021 got back together. There's still so much more, and I'm not explaining myself, I'm just annoyed. It gets to a point. Heke makathethe uVuyokazi icala lestori sakhe. Bendisithi mna uMzantsi Magic kodwa bekufanele uba athi approach uVuyokazi amnike noba yi-5-part series, naye ke athethe icala lakhe afumane naye imali, because abantu nabo bayenza i-content, bayenza i-real TV show, bayafumana imali. Ngoku akasekho phaa, so akukho ndlela yoba angakwazi uziphendulela. So ke kodwa ke usinikile at least ke i-glimpse yoba kanye kanye kwenzeka ntoni, ithini into bethunani. So uatyhuzwa ngothakatha, kukho umuntu owenza ii-fake accounts. Emkhuluma kabi, uthi wade wavula necase, kwakho umuntu ophuncukelwe isisisu kwathiwa nguye. Uba niyakhumbula ke nangokwethukana noTirelo kwaba khona into zothakatha nakokothukana kwabo. Bethunani kuningi, but ke sabuya siphicothe. Bendiqonda uba mandize nje ndizonibalisela ngesi isiqendu. Ndandibona kwividiyo elandelayo, khanitsho nina uba nithini ngayo yonke le nto. Bye.